بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Хварав чи чуриялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хварав чиясда тӀад жаназалъул как байи, гьеб шаргӀалъ мухьун лъунин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабураб мехалъ, Мадиналда цоги абунин абун нехеца цӀалана, гьеб жаназалъул как байи хварав чиясда тӀад гьеб бугин абун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматалда хасал жалаздасан. Гьединго нехеца цӀалана, хварав бусурманав чиясда тӀад жаназалъул как байи, шагьидлъун хварав чи горев, гьеб бугин абун, фарду кифаят, ай цо чияс гӀаги жиб бачӀунани, киналго мунагьалъукье кколеб. Гьединго нехеца цӀалана гьев чуризе тӀадаб бугеб гӀадинан, фардул кифаят бугеб гӀадинанин абун, ай хварав бусурманчи чуризе фарду кифаят бугеб гӀадинан, гъосда тӀад жаназалъул как байги фарду кифаят бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана кафурчияс бусурманчи чурани гӀолин абун, гьединго гъов хварав чи чуриялъул бищун дагьаб къадар бугин абун, дов хварав чиясул черх хьедалъун цо нухалъ гӀаммабун чуриялдалъун, сунат гьабичӀав чиясул сунат гьабичӀеб бакӀалде щвезабизецин тӀадаб бугин абун нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда бергьинабураб рагӀиялда рекъон, хварав чиясул гъоб сунат гьабичӀеб бакӀалда хин щвезабизе гӀузру лъананани, гъоб рагьункӀутӀиялдалъун, ругъунлъиялдалъун горонани, гъолда гъоркь бугеб жоялъе гӀоло таяммум гьабилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأكمله تثليثه وأن يكون في خلوة وقميص. Нехеца абуна цебесеб дарсида, дов хварав чи чуриялъул бищун дагьаб къадар бугин абун, цо нухалъ гъосул кинабниги къаркъалалда тӀаде хин щвезаби гӀаммаб куцалда. Гьанже гьеб хварав чи чуриялъул бищун камилаб къагӀида бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, лъабго нухалъ гъов чури, лъабго нухалъ гъов чуризе гьеб бугила бищун камилаб къагӀида. Гьединго гъов хварав чи чури букӀинги бугила чи гьечӀеб, отдельно, гӀадан чи гьечӀеб бакӀалда хварав чи чурулев чиги горонани, гьединго гьесие кумек гьабулев чиги горонани, гьединго дов хварав чиясул вали горонани гьечӀеб бакӀалда гъов чуриги бугин абун, гьединго халатаб гордеялъулъ гъов хварав чи чуриги бугин абун. وعلى مرتفع بماء بارد. Гьединго хварав чи чуриялъул бищун камилаб къагӀида бугила, дов хварав чи жив чури борхатаб бакӀалдагилъун, гьединго цӀорараб хьедалъун чуриги бугила. Щайилан абунани, щегорехи ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дов цӀорараб хьецейила дов хварав чиясул черх къуват гьабулела, кутак гьабулела, къвакӀизабулеб букӀиналъе гӀоло камилаб къагӀида бугила хварав чи чуриялъул цӀорараб хьедалъун борхатаб бакӀалда отдельно гордеялъулъ лъабго нухалъ жив чури. إلا لحاجة كوسخ وبرد فالمسخن حينئذ أولى. Нехеца цӀана дов хварав чи чуриялъул бищун камилаб къагӀида бугин абун, дов цӀорараб хьедалъун чури, хӀажаталъе гӀоло хутӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Мисалалъе босун, гъиз чурулъи бугонани дов хварав чиясул къаркъалалда тӀад, яги погода цӀорараб бугонани гьеб мехалъ, хинаб хьеца гъов чуризе рекъараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай хӀажаталъе гӀоло хинаб хьецагун гъов чуризе рекъараб бугила цӀорараб хьеца гъов чуриялдаса. والمالح أولى من العذب. Дов хварав чи цӀамгӀалахьеца чуризе рекъараб бугила, Гьуинаб эпресни хьедасаги цӀамгӀалда хьедалъун гъов чуризе рекъараб бугела. ويبادر بغسله إذا تيقن موته. Суннатаб бугела дов хварав чи чуризе хехе гьабизе суннатаб бугела, якъинго гъов хун вукӀин лъараб мехалъ. Хварав чи хун вукӀин якъинго лъараб мехалъ, суннатаб бугела хехе гьабизе гъов чуризе. Амма гъов тӀутӀун инин абун хӀинкъананани, тӀадаб бугин абун хъвалеб буго хехе гьабизе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул амру букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго хехе гьабиялдалъун хварав чи чурийин абун. Гьединан амру букӀиналъе гӀоло, хварав чи тӀутӀун иналда хӀинкъун гьечӀонани, хехе гьабун чуризе суннатаб бугела, амма тӀутӀун иналда хӀинкъун вугонани, тӀадаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. ومتى شك في موته وجب تأخيره إلى اليقين بتغير ريح ونحوه. Гьанже дов хварав чи хун вукӀин щаклъи ккананани, тӀадаб бугела якъинго гъов хун вукӀин лъазегӀан гъов чуризе нахъе бахъизе тӀадаб бугела, гъосул махӀ хисиялдалъун букӀа яги гьелда релълъараб цогидаб жоялдалъун букӀа. Мисалалъе босун, гъосул гьан тӀутӀун иналда релълъун, гьединан дов хварав чи хисиялда релълъун, гьединан якъинаб куцалда гъов хун вукӀин лъазегӀан, хварав чи хванищ, хочӀищ абун щакдари бугонани, гьединан якъинго гъов хун вукӀин лъазегӀан гъов чури нахъе бахъизе тӀадаб бугела. فذكرهم العلامات الكثيرة له إنما تفيد حيث لم يكن هناك شك. Гьанже гӀалимзабаца рехсей, дов хварав чи хун вукӀиналъе гӀемерал гӀаламатал, мисалалъе босун, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жал хъван ругел, гъов хварав чиясул хӀатӀал риччан ийин, гъосул гьумералъул тӀун цӀан ийин, мегӀер гьетӀи, гьединал гӀемерал гӀаламатал гӀалимзабаца рехсон ругела, дол гӀаламатал рехсеялдалъун гъоз пайда гьабулела, гъо бакӀалда гъов хварав чи хун вукӀиналъе щибниги щаклъи гьечӀонанани. ГӀалимзабаца гъол гӀаламатал рехсеялъ, гъол гӀаламатал ругин абун, гъоз пайда гьабулела дов хварав чи хун вукӀиналъе щаклъи гьечӀонанани. Амма дов хварав чи хун вукӀиналъулъ щаклъи бугонани, гьагъал гӀалимзабаца рехсарал гӀаламатаз щибниги пайда гьабуларила. Гьеб мехалъ дов щаклъи тӀаса унеб жо къварагӀунила чара гьечӀого. Мисалалъе босун, гъов хварав чи хиси загьирлъиялда релълъун, махӀ бахъине байбихьана, яги гъосул тӀун тӀутӀун ине байбихьана, гьединал цинги гӀаламатал загьирлъун гуронани, гӀалимзабаца гьагъал гӀемерал рехсарал гӀаламатал ругин абун щаклъи ккун бугонани гьагъав чи хун вукӀиналъулъ, гьеб мехалъ дол гӀаламатаца пайда гьабуларила, гьагъаб махӀ хисун яги гъов тӀутӀун ун гъодинал гӀаламатал загьирлъун гуронанани. ولو خرج منه بعد الغسل نجس لم ينقض الطهر بل تجب إزالته فقط إن خرج قبل التكفين لا بعده. Гьанже дов хварав чи чурун хадусан, гъосул цебесан яги нахъасан бугониги, нажасаб жо къватӀибе бачӀанани, гъолъ гъосул черх чури, чурун букӀараб черх гъолъ биххизабуларила. Гьелъул гӀаксалда тӀадаб бугела дов хварав чиясул къватӀибе бачӀараб гъоб нажасаб жо гъосаса тӀаса инабизе тӀадаб бугела цохӀо, тӀокӀаб жо гьабизе тӀадаб гьечӀела, цӀидаса чуризе тӀадаб гьечӀела, гъосул гъоб нажасаб жо къватӀибе бачӀун батанани, досда мусру жемилалда цебе, амма жемун хадусан бачӀанани, тӀадаб гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьелъулъги гӀалимзабазул разногласие буго, мусру жемун хадусанги тӀадаб бугин абун, гьечӀин абун, гьединан разногласие буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвала бугеб. Ай, мусру жемун хадусан гъосасан нажасаб жо къватӀибе бачӀананани, гьеб тӀаса инабизе кколищ, кколарищин абун. Амма гъоб цебе бачӀананани, тӀадаб бугела доб къватӀибе бачӀараб нажасаб жо тӀаса инабизе, амма черх чуризе цӀидусалъ тӀадаб гьечӀила. ومن تعذر غسله لفقد ماء أو لغيره كاحتراق ولو غسل تهرى يمم وجوبا. Гьанже гъов хварав чи чуризе гӀузру лъананани, чуризе рес гьечӀонани гъов чи, хин батункӀутӀиялъе гӀоло яги цогидаб жоялъе гӀоло, хин батункӀутӀи гореб, цогидаб жоялъе гӀоло гъов хварав чи чуризе рес гьечӀонани, мисалалъе босун, хин хӀалтӀизабизе бегьулареб куцалда гъов чи, хварав чи вухӀун вугонани, яги хин хӀалтӀизабизе гӀузрулъун бугонани, хин батичӀого, мисалалъе босун, вухӀун вугонани, мисалалъе босун, гъов хварав чи, гъов чуранани, тӀутӀунги унев вугонани, гьеб мехалъ гъов чиясе, хварав чиясе таяммум гьабизе тӀадаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъов вухӀарав чи тӀутӀун унев вугонани, гъосие таяммум гьабизе тӀадаб бугила, яги хин батулеб гьечӀонани, хин гьечӀонани, гьеб мехалъги гъосие таяммум гьабизе тӀадаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀаларал жал нехеца цӀунизе хварав чи чурулаго. Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.